Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos, nos representante maximo den Movimiento Olimpico Mundial. Nos ta referiendo na señora Nicole Hoevertsz, cu kende nos ta bay conversa awe riba diferente topico hopi interesante by the way. Nos ta bay un Time Out cortico asina que nos bin bek. Nos ta conversando cu Nicole Hoevertsz. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Nicole Hoevertsz di Komité Olímpiko Internashonal. Nicole, bon tardi. Bon tardi, Claret. Kon ta bai? Eh, bo mes sa, preparando, preparando. I birando yòn, manera nan ta bisa. Sí, sí, sí. Nicole, nos a ripará ku bo sa bin ku un capacity building, nos ta papia di Komité Olímpiko Arubano, capacity building training. Kon esaki bai? Capacity Building Training Clara ta bai hopi bon, e tabata organisa pa nos Direccion di Desaroyo bou guia di Patrick Werleman cu ta Director di Desaroyo di COA, hunto cu un stagiaire cu tabata Anastasia van Daal cu ta studiando na Hulanda na e Hogeschool na Den Haag y ta haciendo Sport Management y el a yuda Patrick, nan dos a hinca tur cos den otro. E tabata un curso basta largo, el a cuminsa na september y el a caba, bon, den primer instante na fin di november, pero despues tabata falta un les cu nos a haci e aña aki, pero en total tabata tin diesun sesion di tres ora, di shete or di anochi pa dies or di anochi, Caminda cu tabata tin en total diescuater topico cu a wordo discuti, entre otro good governance, e structura di organisacionnan deportivo, pero tambe nos a invita e expertonan di dip, dus Directie Belasting, tabata tin hendenan di Kamer van Koophandel pa conta over di statuten, tambe con pa inscribi statuten na Kamer van Koophandel. Tabata tin tur diferente tema cu por a cu tabata tin algo di haber cu E asosiashonnan, dus e vereenigingennan ku ta forma parti di e mundo olímpiko. Tabata tin tambe over di digital strategy, tabata tin over di marketing, over ata, dus Tita Iglesias a bin tokante organisashon di evento. Tabata tin un gran kantidat di di tema over di leadership i asina ei mi ta kere nos a duna e oportunidat na, eigenlijk e intenshon tabata ta Claret, Pa tur direktiva diario, dus e voorzitter, secretaris i penningmeester di e federashonnan ta presente. Lamentablemente no tur tabata tei, pero nos tabata tin entre 60 ku 70 hende kada siman. Sí, e tabata hopi bon atendí i nan tabata hopi kontento. Nos a konkluí ku un questionnaire pa wak si nan tabata satisfecho ku e seshonnan i nan tabata ta. Bo ta lesa mi pensamentu, bo ta lesa mi pensamentu, Nicole. Kiko a resaltá mas durante esaki? Bon, a resaltá ku esaki tabata kumpli ku nesesidat di e organisashonnan deportivo, manera mi a bisa, no solamente dirigente di federashon pero tambe dirigente di klup, en todo kaso hendenan di deporte, dus sigur sigur e tabata tin su balor i nan a pidi pa COA sigui ku e tipo di di eventonan asina. I nos lo bai hasi awor akinan workshops, es di over di un tema en partikular, por ta ku un grupo mas chikitu di hende kaminda ku tin bo sa un diálogo un tiki mas aktivo, pasobra den 60 ku 70 hende tòg un tiki difísil, pero tabata super super interesante i hopi hopi útil i hopi nesesario. Tremendo. Tende, otro punto hopi interesante tambe ku nos a tende. Wanda ta den e komishon di koordinashon pa Weganan Panamerikano. Sí. Konta nos, kon ta yega pa pa haya tal nombrashon? Kiko bo, kiko mester hasi? Ta Panamerikano ta disidí e ta apuntá òf bos, nos ta, nos ta apliká pa nos haya chèns? Sí, den e dianan aki Pan Am Sports a a a eigenlijk komuniká na su miembronan e konstelashon di e diferente komishonnan. Anto e bèrdat Wanda a wòrdu apuntá komo miembro di e komishon di Evaluashon i seguimento manera ta e den Pan Am Sports di e Weganan Panamericano di Lima 2027. Esei ta algu ku ta hopi bon pa Wanda pa e ora e haya eksperensia. Mi mes a wòrdu nombrá komo miembro di e Komishon di Étika di Pan Am Sports i mi a wòrdu nombrá komo presidente di e Komishon di Safe Sport. Esei ta nifiká ku tin tres komishon kaminda ku tin representantenan di Aruba ku ta algu bon pa deporte di Aruba I naturalmente loke ku nos ta siña den e komishonnan ei lo wòrdu apliká tambe na Aruba. Dus e ta Wanda den e komishon di kordinashon, ami mes den e komishon di étika i komishon di Safe Sport ku ta un tema ku tin ku bai haña mas atenshon pa deporte di Aruba tambe. Tin. Pa por promé ku nos sigui Nicole laga nos bai un break kortik asina aki ora nos bin bek nos tin mas ku bo. Nicole Hooper. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Nicole Huberts di Komité Olímpiko Internashonal. Nicole, tin sierto eksigensia pa bo bin na remarke pa nombrashon den un komishon asina importante? Bon, mayoria di nan ta ta mester ta hendenan ku ya kaba tin un sierto nivel di ekspertisio i nan mester ta hendenan ku ta aktivo den nan Komité Olímpiko Nashonal. I e ora ei e presidente ta esun ku ta ku ta aserká e personanan, ta puntra nan si nan ta dispuesto, si nan ta available pa e trabou ku sa, ya klaro algun komishon ta mas mas trabou ku otro komishonnan, pero nan ta pidi nan semper si bo ta interesá. Ante ora ei e ta wòrdu, ya, notifiká na tur e Komitenan Olímpiko. Esei a sosodé den e temporada aki ku e komishonnan ta wòrdu, ya, formá i ora ei nan por kumsa traha. Korekto. Tende Nicole, un otro punto ku nos a nos a ripará, kon e trabou di e federashonnan a bai te awor akinan den e siklo olímpiko nobo aki? Osea, e siklo 21 24 a terminá, esei ta semper kulminá ku e aña di e Weganan Olímpiko. Ku 31 di desèmber a keda kla, nos a finalisá e siklo ei. Nos a sera tur e relatonan finansiero, tur relatonan tékniko a wòrdu finalisá i nos a haña un felisitashon pa esei di parti di Olympic Solidarity i di parti di Pan Am Sports. Awor nos tin bista riba 25 28. I esei ya kaba e promé presupuestonan ta kla pa e kada un di e programanan di Olympic Solidarity i Pan Am Sports. Awor e kinan nos ta wardando pa e programanan habri riba e online platform pa e ora ei nos por kumsa apliká. Anto e ora ei nos ta haya e fondonan. Esun ku nos a haya kaba e aprobashon ta un programa ku nos ta bezig kuné ku ta e preparadornan físiko. Nos tin aktualmente Tres preparador físiko full time trahando ku COA i nan ta yudando e atletanan riba vèlt, den gym i tambe na ofisina di COA pa nan yuda di ku e preparashon di e atletanan. I tambe nos ta nos ta hasiendo reunionnan individual ku kada federashon individual pa nos wak kon nan ta trahando, kon e ta bayendo, kiko ta difikultatnan ku nan ta enfrentá pa wak kon nos por yuda nan mihó. Kuantu federashon a reakshoná riba e siklo olímpiko nobo serka boso? Bon, no hopi, no. Ora mi papia di di federashon, nos tin 24 federashon miembro. Kaminda ku mi ta kere en total tin ongeveer un ocho a nuebe ku a reakshoná ku nan lo kier wòrdu inkluí den e proseso di preparashon pa e weganan Di e ciclo 25-28. Y esey, obviamente, nan ta, si mi no ta 11 weganan cu bay tin entre weganan juvenil, weganan junior, weganan grandi, cu ta culmina cu e Weganan Olimpico di 2028 Los Angeles. Pero si bo wak bon, Claret, mi tin cu bisa bo, honestamente, cu nos ta hopi preocupa y nos tambe tin sesion cu nos federacion tur hunto pasobra pa e ciclo actual nos tin mas poco atleta y e atletanan cu nos tin pa loke ta e proyeccion na e momento aki, nos no ta cu nos tin hopi atleta cu tambe duna nos hopi resultado di medaya. Esey no ta nifica cu full ciclo lo keda sin medaya, pero esey ta nifica cu awor cu nos tin cu hinca hopi atencion, hopi tempo y hopi placa den e atletanan cu awor propone door di federacion pa nos purba di hisa nan nivel y purba di haya resultado. Pero ta un preocupacion pa COA, esey ta nifica cu e federacion no ta haciendo suficiente pa desaroya e proximo generacion di atleta. Y esey ta algo cu nos ta consciente cu nos tin cu dedica y awor ey nos mester bay haci. Peligroso y fastioso. Tende, Nicole, na unda nos ta para cu Los Angeles? Conta nos, kico ta e ultimo? Los Angeles ta bayendo bon. Na november nos tabata tin reunion di comision di coordinacion, ta full comision cu a bay Los Angeles. Nos a hala nan atencion, si, e comite organisador, of mi bisa nos, mi kiermen e comision di coordinacion di Comite Olimpico Internacional. Nos a bisa nan cu tin algun area caminda cu nan tin cu step up, nan tin cu echt mehora nan funcionamento. Otro siman mi ta bayendo Los Angeles hunto cu e team chikito di IOC, cu ta un 3, 4 hende. Nos ta yama esey e Delivery Partners Meeting, ta un reunion hopi tecnico y hopi chikito, 2 dia, 3 dia so, caminda cu naturalmente nos ta bay wak kico ta e situacion despues di e candelanan cu a azota Los Angeles, cu a haci tanto daño y cu tambe naturalmente rekeri un gran cantidad di recuperacion di ciudad, cu tambe rekeri hopi placa y hopi atencion. Pero e weganan riba nan mes ta bayendo bastante bon, manera bisa, no ta asina facil manera cu nan a kere den hustamento, pero nos ta tin un progreso di november pa awor tambe, nos ta ta bayendo den miho direccion cu loke cu tin prome cu esey. Tremendo. Televidente, mas claro no canta un gallo. Nos lider deportivo di movimento olimpico aki na Aruba ta haciendo un tremendo trabou. Si bo mira upgrade cu ta tumando luga di nivel di gerencia, di nivel di maneho, cultura ta op zijn plaats, tur ta na luga. Pero noticia cu nos a ricibi, cu e reaccion di federacion, asina, ta el a mengua, nan pone asina cu nan, simplemente cu e atletanan cu nos suppose tin prepara no ta suficiente of no ta prepara pa eventonan grandi cu nos tin prepara e siglo nobo aki. Trabou tin pa ser asina, nos sa y nos sa cu manera bisa, bo no mester give up, no spanta pa un cos chikito, pasobra bo mester sigui traha, pasobra e prome piedra, e barancanan grandi caba pa movimento olimpico na Aruba, a ser poniendo duidelijk, sperando cu tur cos por den futuro. Nicole, masha danki, hopi suerte, pasobra cu trabou no ta facil y tin trabou facil.